Zoo li tas no, zoo li tas no na, chiv vim tuam lawm no mog nej nyaj txoos tseb xyom cuab, tseb tub txoos npom xyom cuab. Ntshai nej txiv ces nws plom qaug nqis tuag tag, ntshai nej txiv twb tseg tau rab pluag teg ko hlaub es rhais li nkaus es tuaj nrad tiam mog. Ntshai nej tos nej txiv lub rooj mov kuv rooj tuag dua ces nej nco li ntsoov mus khaws tau nej txiv rab pluag teg ko hlaub es mus ncaws tom peg nphaub li npog. Ntshai nej koov lawm nyiam kuv koov kub ces li tawm los mog. Ntshai nej ua neeg vam huv li ntwg nyiaj txiag nphaub li yeeb los mus txim caug na. Ntshai nej tseg ib peeb coj los tsa tub tsa kiv yim ho, nej khaws li nkaus ib peeb coj mus hwm niam kuv hwm txiv na. Nej khaws li nkaus ib peeb coj mus tas tau suav lawm loos yeeb tsawv ib tog zaum no na. Ntshai nej txiv plom qaug tuag tag nrho, nej txiv tseg tau rab pluag teg ko hlaub na, rhais li nkaus es tuaj nrad tiam es. Nej tos nej txiv lub rooj mov kuv rooj tuag no dua ces nej nco lawm li ntsoov mus khaws nej txiv rab pluag teg ko hlaub es mus ncaws tom peg nphaub lawm li nphwv no. Nej koov lawm nyiam kuv koov kub ris lawm li fwb na. Ntshai nej ua neeg vam huv li ntwg nyiaj txiag nphaub li yeeb los puv lev no. Ntshai nej khaws li nkaus ib peeb coj mus hwm niam kuv hwm txiv na. Nej tseg ib peeb coj los tsa tub tsa kiv yim ho, nej khaws li nkaus ib peeb coj mus tas tau suav lawm loos yeeb tsawv ib tog teb no mog nej nyaj txoos tseb xyom cuab. Ntshai nej txiv ces nws plom qaug nqis tuag tag, ntshai nej txiv hais li no tias, ntshai nej txiv tseem ua lawm neeg nyob ces ntshai nej lub vaj tsev ces zoo li log, ntshai niam dab kuv niam tsov nraug tsis los, ntshai plaub xaib nce ntug mus nraug tsis nto na, nuj nqis los tsis txog. Xyoo no nej txiv ces nws plom qaug tuag tag nrho, nej txiv tseg tau nej lub vaj tsev tsis zoo li log. Xyoo no ces niam dab kuv niam tsov nraug yuav los, ntshai plaub xaib nce ntug nraug yuav nto, nuj nqis los yuav txog no mog. Ntshai nej txiv hais tias, thaum nej txiv tseem ua neeg nyob es nej txiv twb los mus tuav tau nej lub vaj tsev zoo li log, twb tsis qaug li yeeb mus ti lawm luaj es. Niam dab kuv niam tsov nraug tsis tuaj ho, plaub xaib nce ntug nraug tsis muaj mog, nuj nqis nraug tsis tshuav no. Xyoo no ces nej txiv plom qaug los mus, nej txiv tseg tau nej lub vaj tsev tsis zoo li log, ntshe twb qaug li yeeb mus ti lawm luaj es. Xyoo no ces saib niam dab kuv niam rov nraug yuav lawm tuaj mog. Plaub xaij nce ntug nraug yuav muaj na, ntshe nus nqi nraug yuav tshuav no mog ne nyaj txoos tsev xyom cuab. Ntshe niam txiv hais tias, niam tos niam txiv, lub rooj mob kuv roos tuag no dua, nej ho nco lawm li ntsoov mus thov tau toom nchai siv pes yig, tuaj nto neeb lawm li thawj, tuaj rov to tas es. Toom nchai siv pes yig nto neeb lawm li thawj mus tsa li hlo, nej tus nce vaj kuv nce tsev sawv ntse los, ntshe nej plig nyiam plig kuv li rov los na, nej niam tsiaj niam txhu rais li leej los xya puv nej ib tog nkuaj es, nej ua neej nyob nej li nrog luag muaj mob. Ntshe nej tos nej txiv lub rooj mob kuv roos tuag no dua, nej nco li ntsoov mus thov tau toom nchai siv pes yig, ntshe mus nto neeb lawm li thawj tuaj to txuas na. Tsa li hlo nej tus nce vaj kuv nce tsev sawv ntse lug, ntshe nej niam tsiaj niam txhu li rais li leej los xya puv nej ib tog vas ces, nej siab li nyob nrog kam tiag no mog nej tsev tub txoos npom xyom cuab, tsev xyom cuab. Ntshe nej txiv ces nws plom qaug tuag tag, ntshe nej txiv ces ntshe yuav los mus nraum tub kuv nraum nyab mog, ntshe nej txiv yuav los mus nraum kwv kuv nraum tij, nraum neeg kuv nraum tsab mog. Nej txiv yuav los mus nraum tsev kuv nraum vag, ntshe nej txiv yuav los mus quas pov muag li nti los mus tsaws lawv dej dag na. Ntshe nej txiv ces plom qaug tuag tag, ntshe nej txiv ces yuav los mus nraum tub kuv nraum nyab mog, ntshe nraum kwv kuv nraum tij, nraum neeg kuv nraum tsab, nraum tsev kuv nraum vag. Nej txiv yuav los mus nraum kwv nraum tij tseg, ntshe nej txiv yuav los mus quas pov muag li nti los mus tsaws lawv dej ntseg no mog. Nej nyaj txoos tsev xyom cuab, ntshe nej txiv hais li no tias, hmo no tsaus ntuj es cia ntawm taw ho, kaj ntug tag kis ntxov ces nej ua tib zoo ntsia tuaj tim daws es, nej txiv yuav los mus cab tau nej niam nyuj niam twm los mus ua nkawm na. Ntshe hmo no tsaus ntuj cia ntawm taw mog, kaj ntug tag kis ntxov nej ua tib zoo ntsia tuaj tim tod es, nej txiv yuav los mus cab tau nej niam nyuj niam twm los mus ua npom tiag no mog. Nej nyaj txoos tsev xyom cuab, ntshe nej txiv ces plom qaug nqis tuag tag. Nej txiv hais li no tias, Luag cav tau niam ntab tus cev yag, niam txiv muab niam plig nyiam plig kub rau niam mus ntab cia mog. Luag cav tau niam ntab tus cev soob na, niam txiv muab tau niam plig qoob plig loo rau lawm niam ntab pus es. Niam tos niam txiv lub rooj mov kuv rooj tuag no dua ces, nej nco mus thov tau toom nchai sib pem yig ntog neeb lawm li thawj. Mus tos niam plig nyiam plig kub ntawm niam ntab nqis rov lug, nej nco mus thov tas toom nchai sib pem yig ntog neeb lawm li thawj. Mus tos niam plig qoob plig loo ntawm niam mus nqis rov los mog. Niam txiv ces plom qaub tuaj tais, niam txiv nce li hlo ntxwm sib nyoog ke pem ntuj ub tshav ntuj tuaj es. Niam txiv hais li no, niam txiv ces plom ces txim zaum no yuav tsis los. Niam txiv ces tuag txim zaum no yuav tsis rov na. Niam ua lawm neeg nyob ces niam tsis txhob quaj mog. Ntshe niam txiv ces plom qaub tuaj tag, nce li hlo ntxwm sib nyoog es ke pem ntuj ub tshav mus ntuj nto na. Niam txiv hais tias, niam txiv ces plom ces txim zaum no yuav tsis los. Niam txiv tuag ces txim zaum no yuav tsis rov mog. Nej ua lawm neeg nyob ces nej tsis txhob nco no mog, nej nyam txoog tsev xyom cuab. Ntshe niam txiv ces ntshe plom qaub tuaj tag nrho es. Niam txiv hais tias, nej ua lawm neeg nyob es, nej ua tsis tau lub pwm chim nrog luag no ces tseg. Nej ua tau lub pwm chim nrog luag no ces nej ho mus nco ntsoov hu. Niam txiv tsis tau nrog nej no los, niam txiv twb txiaj li ntshis ua koom ziag kab zaug es, quaj dai li ncu ntawm tes nyuag ntug tsub mog. Nej ua lawm neeg nyob ces nej ua tsis tau lub pwm chim nrog luag no ces tseg. Nej ua tau lub pwm chim nrog luag no ces nej nco ntsoov laig mog. Niam txiv tsis tau nrog nej no los, niam txiv twb txiaj li ntshis ua kab npliaj li kuv kab xib, dai li ncu nej tes nyuag ntug tais no mog, nej nyam txoog tsev xyom cuab. Yaig niam txiv ces plom qaub nqis tuaj tag, niam txiv hais tias, ntshe niam txiv twb tseg tau leej ntxhais muaj nkaus ntxawv txawm li zos rov tos taug. Nej ua lawm neeg nyob ces nej yug tsis muaj zoo tub zoo ntxhais ces tseg. Yog nej yug muaj zoo tub zoo ntxhais ces nej ho nco li ntsoov mus tos niam txiv yawm xeeb yawm txwv laug mog. Ntshe niam txiv plom qaub tuaj tag, niam txiv twb tseg tau leej ntxhais muaj nkaus ntxawv txawm li zog tuaj rov tos roob na. Nej ua lawm neeg nyob ces nej yug tsis muaj zoo tub zoo ntxhais ces tseg. Nej yug muam zoo tub zoo ntxhais ces nej nco li ntsoov mus tos nej txiv yawm xeeb yawm txwv laug tuaj nrog nej mus pw tshoob no mog, nej nyaj txoov tsev xyom cuab tseg nej txiv ces ploj qaug tus tag zoo tag ntua tus tom pob tub nrho tuaj nraum tom es. Xyoo no ces yog phem niam tus tsib xyoo mog, poob ntag nej txiv lub xyoo lawm ploj mog. Xyoo no nej txiv tag ntua tus tom pob tub li nrho tuaj nraum tsuag. Xyoo no phem niam tus tsib xyoo es poob ntag nej txiv lub mus xyoo tuag no mog, nej nyaj txoov tsev xyom cuab sawv tsees los mus quas nej txiv mog.